Oñemomorãvo 208 ary ñane retã isãsohague, Secretaría Nacional de Cultura omopepirũ mayma tavayguápe oparticipa hag̃ua heta tembiapo oñembosako'ívape hína jasypópe g̃uarã. Ñemomorã oñemoñepyrũta 13 jasypópe, actividad cultural-kuéra reheve, ha upéi ojejapóta peteĩ festival artístico 14 jasypópe, katu oficialmente ojedesarrolláta 15 jasypópe. Cronograma ogueroguatávape articuladamente institución-kuéra Estado mba'éva oĩ ojehechaukátaha documento histórico-kuéra oĩva Palacio de Gobierno archivo-pe, péa hína 8 aravo guive 22 aravo peve. Avei ojejapóta Feria de Artesanía Popular ha Indígena, Feria de Gastronomía, avei artesano ha emprendedor-kuéra omyesakãta ha oikuave'ẽta hembiapokuéra. Péva oikóta calle Palma-re 13 jasypo guive, 16 aravo guive pyhare mbyte peve. Avei, ojehechaukase hína película ñane retãygua, péva ojejapóta Plaza de la Democracia-pe, 19 aravo javépe ha 14 jasypo guive, Plaza Juan E. Oleari-pe heta institución pública avei oikuave'ẽta servicio-kuéra mayma tavayguápe oñehepyme'ẽ'ỹre mba'eve, 9 aravo guive 22 aravo peve. Upéicha avei, 15 de mayo, oñemomorãvo ñane retã ha mayma sy ñane retãyguáme, ojehechaukáta 30 rasa artistakuéra ñane retãygua rembiapokuéra, terraza-pe oĩva Punta Carapá ypyetépe. Avei ojejapóta festival tuicháva oĩtaháme hína Orquesta Sinfónica Nacional, elenco-kuéra ñane retãygua, Secretaría Nacional de Cultura guáva, Ministerio de Defensa Nacional, Banda de la Policía Nacional pegua ha ambueve mba'e iporãva mayma tavaygua ohasa porã hag̃ua. Peteĩ ñembyaty oĩhaguépe representante-kuéra heta organización civil pegua, emprendedor ha comunicador-kuéra, ministro de Hacienda karai Benigno López, omombe'u mba'emba'épa oñemoambuéta proyecto sistema tributario pyahu ñane retãyguáme, péa hína oñembopya'e hag̃ua proceso-kuéra emprendedor ha mipymeskuérape g̃uarã, ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ ojedesarrolla hag̃ua. Ko propuesta opresentava'ekue ministro López ningo omomba'e ko sector representante-kuéra. Upéicha, karai Bruno de Felipe, Asociación de Emprendedores del Paraguay pegua, he'i voíkuri iporãha ko ñembyaty ojehechávo kóva rupive oñemyesakã hague ndojekuaaporãiva reforma tributaria omoambuéva ha he'i jeyjey avei hi'ãha chupe oñembohekove equidad tributaria rehegua. Upéicha avei he'íkuri ingresokuéra pyahu rupive ikatutaha oñehenera seguridad contribuyente-kuérape g̃uarã, ikatútare ojerrecaudáva pirapire oñeme'ẽ salud, educación ha infraestructura-pe g̃uarã, ko'ãva sector-pe hína oñekotevẽvégui. Viceministro karai Humberto Colmán katu ohesa'ỹijókuri péa peteĩ reforma fiscal ha omohenda porãséva salud ha educación sector-pe, upearã ojeguerekoha instrumento-kuéra, umía hína gasto público, presupuesto general de la nación ha tributo-kuéra. Ministerio de Obras Públicas y Comunicaciones omomarandúkuri oñepyrũmaha hína tembiapokuéra ypy ojejapotahápe tenondeve gotyo planta de pretratamiento de aguas residuales Bañado Norte táva Paraguaýpe, ápe oñemoĩma mohõkuéra ojekuaavéva georreferenciados-pe, omyesakãva mamópa ojejapóta ko planta de tratamiento pyahu. Ko tenda vokóintema avei oñembokorapýta ikatu hag̃uáicha oñemba'apo hyepýpe, he'i voi peteĩ mburuvicha Ministerio de Obras Públicas y Comunicaciones pegua. Iporã jaikuaa ojejapóvo ko planta de tratamiento de aguas residuales heta tavayguápe oipytyvõta, oiko porãve ha hesãive hag̃ua, avei oñeñangarekovéta ñande rekoháre, péicha omyesakã tapichakuéra oguerekóva ipovýpe ko proyecto. Ojejapo hag̃ua planta de tratamiento de aguas residuales pyahu Bañado Norte táva Paraguayguápe ojepurúta pirapire ohupytýva 105.690 millones de guaraníes oipurukátava ñane retãme Banco Interamericano de Desarrollo.